Roedd hi'n bleser mawr gen i fod yn feirniad ar gyfer y gystadleuaeth ffotograffiaeth yn y categori agored ar gyfer Eisteddfod Caerdydd. Ro'n i'n falch iawn o weld fod y thema golau wedi apelio at gynifer ohonoch chi. Yn y drydydd safle y mae hedd gyda'r delwedd hyfryd yma sy'n defnyddio golau a chysgod yn effeithiol iawn i gyfleu'r portread. Lowri Wyn Bowman ydy hedd llongyfarchiadau mawr i ti. Yn yr ail safle y mae lochdy, ac mae lochdy fan hyn wedi cyfleu haul machlud gan ddefnyddio dyfnder, llinellau a lliw yn effeithiol dros ben. Julia David ydy lochdy llongyfarchiadau mawr i ti, Julia. Ac yn ennill y gystadleuaeth y mae oer, gyda'r delwedd diddorol yma. Rwy'n hoff iawn o hwn, y modd y mae'r ffotograffydd yn defnyddio gwahanol lefelau o fewn yr un llun. Dyfnder gyda'r blaendir a'r cefndir yn cyflwyno elfennau gwahanol i ni. Y modd y mae'r llun yn cyfleu stori pwy yw'r cerddwr i ble mae'n mynd. Mae'n dal y dychymyg ac yn llawn heiddi'r wobr gyntaf. Dwi'n falch iawn o gael cyhoeddi mae'r enillydd felly yw oer, sef Dafydd Griffiths. Llongyfarchiadau mawr i ti, Dafydd, ac i bawb arall sydd wedi cystadlu.